Bermula bak kayèe nyang tapula, bermula atra nyang tatuntut peutimok daripada bak kayèe, saban lagèe laénnya nyang tatuntut peutimok. Jadi oleh Rafi'i geujelaskan di likot hareuem koh bak kayèe nyang na lam tanoh hareuem nyang kon tapula. Nyang kon tapula. Nyang memberi paham geutanyoe adalah bak kayèe nyang tapula hana hareuem koh. Allazi yustambatu, keunan idéh likot, wa yahrumu qat'un nabatil haramil ladzi la yustambat. Bak kayèe nyang hana tapula. Yaitu bak kayèe nyang timoh keudroe. Jadi muphom inan hareuem koh bak kayèe nyang hana tapula. Meunyoe nyang tapula hana hareuem. Sehingga oleh Rafi'i geukheun qultu, oleh Nawawi geukheun qultu, di mana bak khutubah ka lheueh geujanji. Meunyoe atra nyang geutuka muktamad di sisi Rafi'i geukheun ngon qultu, geuakhiri deungon wallahu nyan sebagai pageue nyang bahwa nyan mubalek Nawawi deungon Rafi'i, nyan geukheun istidrak tarjih. Istidrak tarjih. Jadi geubalek tarjih, geubalek peukuat. Di Nawawi kuat, di Rafi'i kuat, hana hareuem koh bak kayèe nyang tapula. Di Nawawi saban lagèe bak kayèe nyang kon tapula cit. Meunurot peundapat mazhab hareuem koh. Jadi qultu inoe teumasok geutulak tarjih haba Rafi'i. Keupeue geujak tarjih lagèe nyan? Nyan. Alasan jih kama qala Rafi'i fi syarhi. Nyan keuh li ta'lil jih tapeugah. Meunyoe tapeugah kaf nyan li ta'lil sebagai ilat, nyoe adalah ilat nyang keujeuet geutarjih nyoe karena lé Rafi'i dalam syarah geutarjih nyoe cit. Tapeugah kaf li tanzir berarti nyoe adalah geubandeng mantong, jikon ilat. Jadi tarjih nyoe memang lagèe nyoe di si Rafi'i, tapi bandengan jih lé Rafi'i na sit geutarjih peundapat nyoe, yaitu dalam syarah. Jadi kaf itu boleh li tanzir, boleh li ta'lil. Meunyoe li ta'lil, jeuet keu ilat haba Rafi'i dalam syarah. Meunyoe li tanzir, nyoe meukleh-meukleh. Di Rafi'i keudroe geupeugah lagèe nyan, di Nawawi keudroe, teuma saban mantong. Wa huwal qaulul azhar. Dan dianya pendapat mazhab adalah pendapat qaul yang muktamad, yaitu pendapat Syafi'i yang menanda mazhab nyoe adalah menghikayahkan lé ashabil wujuh, yaitu sahabat Syafi'i, tentang khilaf pendapat Syafi'i. Ha, jadi watèe kheun alal mazhab wa huwa qaulul azhar, nyan qaul azhar berarti menandakan dalam tarik mazhab nyoe na saboh qaul tu, yaitu muqabil azhar. Inan dapat tapaham mazhab itu adalah tarik khilaf. Yang keempat kan? Alal mazhab berarti dari pendapat muktamad qaul Syafi'i yang hikayah lé sebahagian ashabil wujuh. Peue hikayah nyan pendapat Syafi'i na dua boh. Jadi yang kuat adalah ashabil wujuh yang menghikayah pendapat Syafi'i dua boh, dan yang kuat adalah wajib menghareuem koh bak kayèe walau tapula. Wa qata'a bihi ba'duhum, dan geukata dengannya pendapat mazhab lé sebahagian ashabil wujuh. Berarti sebahagian ashabil wujuh laén geuhikayah pendapat Syafi'i saboh tok sinan. Nyang kheun kata saboh tok. Berarti tarik nyoe, tarik kata termasuk tarik dhaif. Sabab yang geutarjih adalah mazhab qaul azhar yang na bak tarik khilaf. Wa tsani al-mana' tasbihan lahu bizar'i. Pendapat yang kedua itu muqabil azhar yang lawan mazhab, Nyang mukabalah ngon mazhab, yaitu mukabil mazhab, yaitu mukabil azhar cit. Nyoe adalah mana, mana hana hareuem. Mana geuteugah hareuem. Mana jih bunoe geupeugah hareuem, meunyoe mana kon mana, mana geutham peubuatan nyan. Geuteugah hareuem, mana jih geuteuntang hareuem. Al-mana itu geuteuntang huköm hareuem. Koh bak kayèe nyang tapeutimoh. Pakon? Karena geuseurupakan bagi bak kayèe nyang geupula deungon tanaman muda. Arti jih peue makna tanaman muda? Hintah, gandom, syair, langla, dzurrah, dzurrah, jagong, qatniyah, bak kapas meunan, dan gulèe-gulèe, dan bak kayèe ijo-ijo nyang laén nyang geukoh. Nyan naleueng leumo meuseula jinoe kan? Ha, khadrawat mandum. Nyan harôh koh kata. Jadi pula naleueng leumo. Jeuet takoh. Man keupeue teubi keu leumo kan? Ha, tapula bak rumpun, jeuet takoh. Tapula bak jagong, jeuet takoh. Bak kula bak nala, jeuet takoh. Pula padé, jeuet koh. Nyang khilaf hana khilaf lah. Wala dhamana fi, dan jeuet takoh, hana payah bayeue. Bila khilafin, dengan hana khilaf. Disebut akan pendapat nyan lé Nawawi dalam Syarah Muhadzab. Jadi, meunyoe meunan bak kayèe rayeuk tapula, saban lagèe tapula padé. Meunyoe ata geutanyoe pula, jeuet takoh. Bak kayèe rayeuk, jeuet takoh. Nyan pendapat tsani, yaitu mukabil azhar, nyang inoe mukabil mazhab. Sabab tadi ashabil wujuh na bicah. Na bicah dua teuntang hikayah haba Nawawi. Na nyang geupeugah haba Nawawi tok saboh, geupeunan deungon tariq kata. Na nyang peugah haba Nawawi khilaf. Qaul azhar hareuem, mukabil azhar hana hareuem. Nyan nyang geupeukuat. Ka. Jadi, surah keusimpulan, bak kayèe boh tapula, boh takoh, boh tapula, boh timoh keudroe, hareuem, hareuem koh. Di tanoh hareuem. Nyan surah keusimpulan. Ka. Ka tasambong julom. Jadi, menurut Nawawi, kuat nyang pendapat nyang kuat, bak kayèe tapula, saban na bak kayèe hana tapula. Itu payah bayeue dan hareuem koh. Ka. Wa yahillu minasy syajaril haram iddikhar. Bidzali al-mu'jamah lima fil hadis sabiq. Qala Abbas, "Ya Rasulullah, illal iddikhar, fa innahu liqinihim wa buyutihim." Faqala sallallahu alaihi wasallam, "Illal iddikhar." Wa ma'na kaunihi li buyutihim, wa ma'na kaunuhu li buyutihim annahum yasqifunaha bihi fawqal khasyabi wal qin al haddad. Wa kadza syauku ay syajaruh kal ausaji wa ghairihi yahillu indal jumhur ka saidil muadzi fala dhamana fi qat'ihi wa fi wajhin yahrumu li itlaqil hadis wa sahahu fi syarhil Muslim. Wa yadmanu. Dan halelah daripada bak kayèe tanoh hareuem oleh jeurami. Iddikhar nyan peue nan? Jeurami meunyoe bak tanyoe naleueng peue? Lalang, ilalang. Ilalang. Jadi bak kayèe nyang jeuet peugöt keu bubông, oh, naleueng nyang geupeugöt keu bubông rumoh. Bohon ilalang nyan. Ha, naleueng lakoe pasal nyan. Ha, iddikhar, ya. Naleueng lakoe lah meunyoe bak geutanyoe. Jeuet koh bak kayèe, jeuet koh daripada bak kayèe tanoh hareuem, iddikhar, yaitu bak naleueng lakoe. Karena na hadis yang telah terdahulu. Geukheun lé Ibnu Abbas, "Ya Rasulullah," watèe geupeugah lé Rasulullah, "Hareuem koh bak kayèe di tanoh hareuem." Geuseuôt Ibnu Abbas, "Ya Rasulullah, keucuali bak iddikhar nyang ka takoh-koh sabe." "Fa innahu liqinihim," maka bahwa sungguhnya bak iddikhar tersebut, nyoe adalah untuk geupeugöt keu pandé, tukang beusi. Jadi geupeudeh apui ngon nyan. Wa buyutihim, dan peugöt keu rumoh. Nah, maka kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Illal iddikhar." Geupeuteubiet lé Nabi. Lheueh geutegur lé Ibnu Abbas. Jadi makna keadaan untuk peugöt rumoh, artinya bahwa sungguh mereka itu orang Arab, geupeugöt keu bubông oleh mereka itu orang Arab, akannya rumoh-rumoh mereka itu ureuëng Arab dengannya bak idkhar tersebut. Fauqal khasbi, di ateueh gaseue. Geupeuduek gaseue, geupeuduek kayèe, nyan geuatô teujan. Nyang bak daleueng lakoe nyan. Wal qin haddad, makna liqinihim, arti jih bagi tukang beusi mereka itu. Jadi tukang beusi geupeudeb apui. Sabab ureuëng peugöt parang kan payah teut. Nyan ngon bak idkhar. Di hana kamoe, hana kamoe na pakai mai nyoe takheun-kheun mantong, peubuet naleueng lakoe, peubuet kayèe kiban. Ha, bak ranting idkhar nyan nan bak kayèe di Arab nyang biasa geupeugöt keu rumoh dan geupeudeb apui ureuëng peugöt beusoe. Jadi nyan nyang geuistisna, berarti nyan haleue. Wa kadza syauk, dan meunan cit duroe, meukeusut duroe bak kayèe meuduroe. Meukeusut syauk adalah syajaruh, pohonnya yang berduri. Kal ausad, lagèe bak ausad lam bahasa Arab, meunyoe bak tanyoe bak rungkôm. Wa ghairi, dan kon nya bak rungkôm, bak si cawit, bak si cawit lam glé, watèe tajak meucawit teuh. Nyan haleue koh atra nyan di si jumhur, saban lagèe haleue memburu nyang menyakiti. Binatang buruan nyang menyakiti geutanyoe, peue binatang buruan nyang menyakiti? Meunyoe su'lab, su'lab nyan ka rimong bulo. Su'lab nyan meunyoe watèe takalon rubah. Rubah nyan ipajoh manok lagèe musang. Rubah nyan ipajoh manok lagèe musang. Jadi menyakiti. Ha, ipajoh hareuta ureuëng nyan. Nyan jeuet tapoh rubah. Walaupun jih binatang buruan. Sabab jih menyakiti harta manusia. Fala dhamana fi qat'ihi. Maka hana bayeue pada kohnya bak kayèe nyang meuduro. Ha, sabab saban lagèe jih buru binatang buruan nyang menyakiti manusia. Jadi di segi kebanyakan ashabil wujuh. Wa fi wajhin yahrumu. Pada saboh pendapat wajah hareuem karena geukheun, karena geukalon hadis secara mutlak. Peue geukheun hadis secara mutlak? Hareuem bak kayèe, hareuem koh bak kayèe kecuali idkhar. Hana jih, adak meuduro hareuem cit. Adak meuduro hareuem, hareuem cit. Ha, sabab hana kait lam hadis meuduro. Ha. Jadi huköm na seubut deungon hadis, na seubut deungon kias. Lantaran bak buruan nyang menyakiti gob jeuet memburu kana sareh hadis, maka geukieh teuk adak bak kayèe nyang menyakiti jeuet cit takoh. Mai cawik ureuëng, masa ijak keunan cawik aju bak rungkôm, ha. Bak sikawét nyan lah, nang glé bu. Duroe jih nyang cawik lagèe nyoe. Bak ija-ija teubeukah. Wa sahahu fi syarhil Muslim, dan geutaseh lé Nawawi pendapat wajah tersebut dalam syarah Muslim. Wa yadmanu, dan wajib bayeue. Wal asahu hallu akhdhi nabatihi. Min hasyisin wa ghairi wa nahwihi li alfil bahaimi, bahaimi bisukunil lami wa li dawa'in. Wallahu a'lam. Lil hajati ila dzalika kal iddikhar. Bermula pendapat yang muktamad, pendapat ashabil wujuh yang muktamad, yaitu pendapat sahabat Syafi'i yang kuat, hillu akhdhi nabatih. Haleue cok tumbuh-tumbuhannya tanoh hareuem, pane tumbuh-tumbuhan, min hasyisin wa nahwih, daripada naleueng dan seumpamanya naleueng, li alfil bahaimi, untuk peuumpeuen, kon umpeuen, untuk peuumpeuen. Jadi, keunan bisukunil lami, dengan geusukon lam, mana geusukon, geupeumaté lam. Alfi, kon alafi. Keupeue geupeugah bisukutil lami? Sabab meunyoe alaf umpeuen. Jadi tanyoe kon takoh jeuet keu umpeuen, dah hana takoh jeuet keu umpeuen jih. Nyoe masalah naleueng nyan jeuet keu umpeuen, hana payah takoh. Hana payah takoh. Maka geupeugah bisukunil lami, kon bifathil lami. Meunyoe bifathil lami, lil alafi. Ha, nyan hana geuboh ilat ngon koh. Adak hana takoh, irot keudroe jeuet keu umpeuen cit. Maka kheun li alfi. Keupeue kheun li alfi? Supaya bèk taboh li alafi. Meunyoe alaf, umpeuen. Meunyoe alfi, peu-umpeuen. Ha, jadi beda. Jadi, inoe untuk tabri keu umpeuen binatang. Takoh untuk tabri keu umpeuen binatang. Nyan jeuet. Jeuet koh untuk bri keu umpeuen binatang. Nyan kheun alfi bisukunil lami. Walid dawa'i, dan untuk tameuubat. Nah, bila na bak kayèe meuseujid, ôn nilam, ôn nilam di Arab. Jeuet takoh, taboh bak tumon. Jeuet takoh, taboh keu ubat igoe. Nyan hana jeuet, hana payah bayeue. Ha, wallahu alam, bermula Allah yang lebih mengetahui. Alasan jeuet koh lil hajati ila zalika, karena ka peureulèe saban lagèe peureulèe bak naleueng ataupun bak nyang jeuet keu bubông rumoh. Wa tsani yaqifu ma'a zahiril hadis. Pendapat muqabil asah, di gobnyan geuheuntikan beserta lahé hadis, ju geumumat, geuhapeuet awé bak lahé hadis. Meunan watèe keu yaqifu, inan geumat ju. Bak hadis na geupeugah hajat-hajat. Peue hajat-hajat? Teutap hareuem. Cuman oleh pendapat asah, kai kalon idhikar lam hadis ka jeuet cawai. Lé geupeugah lé Ibnu Abbas nyan hajat, kai keucuali lé Nabi. Berarti meunyoe nyang hajat jeuet. Jadi idhikar, kon makna idhikar maksudnya, kecuali nyang hajat jeuet makna jih. Jadi watèe kheun lé Rasulullah, kecuali idhikar, artinya kecuali nyang kebutuhan nyang peureulèe nyang dibutuhkan lé manusia. Jadi makna idhikar nyan. Watèe geuistinbat makna idhikar, ata nyang dihajat lé manusia. Makna kecuali idhikar, cukup nyang hajat laju. Maka adak umpeuen leumo hajat cit. Sehingga umpeuen leumo, takoh umpeuen leumo, hana keunong bayeue. Wa yajuzu tasrihul bahaim fi hasyihi litar'a jazman. Dan jeuet tapeuleueh binatang bahaim fi hasyihi, dalam padang rumput tanoh hareuem, litar'a, untuk imeurhot, jazman, nyan hana khilaf. Meunyoe koh hareuem, peuleueh ireukoh keudroe leumo, hana masalah. Tapeuleueh leumo, ikoh keudroe leumo ngon babah, nyan hana jeuet keu peue, hana khilaf, sah. Dan siteungoh daripada nyang hanjeuet akhdhuhu liyabi'ah, kama afsaha bihi fi syarhil Muhadzab. Tacoknya tumbuh-tumbuhan tanoh hareuem untuk tapeubloe. Nyan hajat-hajat cit, tapi hana saban hajat. Nyang peubloe ka hajat muwasitah, hajat keu peue laén, nyoe keu péng hana hajat. Jadi, nyoe keu buet keu péng, nyoe peue hajat sabab. Jadi, hajat diri jih, bukan hajat arad jih. Ha, jadi, hajat bak droe jih nyan. Meunyoe tapeubloe, nyan hana hajat. Bak jih keu péng, keu péng mandum hajat kan? Jadi, nyan hana hajat. Mandum pakai hajat. Ha, pakai rayeuk tapeubloe keu ureueng peue? Keu ureueng teuk bak u inoe. Kadang teuk bak u muda. Kadang lagu kaya ranting kan. Nyang teuk u Arab keudeh, teuk u muda Arab, u bloe keu ureueng nyan hajat cit. Nyan hajat kon lagèe hajat, kon hajat bak diri droe. Jadi teumasok hareuem cit, tacok untuk tapeubloe, walaupun takheun tapeubloe karena hajat, sabab hajat nyan kon hajat bak diri droe, ka hajat keu pruet. Wa huwa sadiqun yabi'uhu bi bai'ihi mimman ya'lifu bihi. Dan bermula dia nyan hareuem peubloe itu terbenar dengan teupeubloenya tanoh naleueng nyan keu ureueng nyang ibi umpeuen binatang deungon tanoh nyan. Hanjeuet cit. Tapi binatang umpeuen droe teuh jeuet. Umpeuen binatang droe tabi jeuet, tapi tapeubloe bi umpeuen binatang gob ha, hanjeuet. Wa yajuzu akhdhu waraqi syajar bisahulatin la yukhbar. Dan jeuet tacok ôn bak kayèe bisahulah, dengan cara mudah. Mana tacok lam kayèe, tapeutik bacut. Hana memberatkan bak kayèe. Wala yukhtabu, nyang hanjeuet tapoh, tapéh. Ha, yukhtabu di apa? Dipukul dengan kekerasan. Tapéh dengan tegas. Tapéh, tapeuruntoh, tagok-gok hanjeuet. Berarti tacok dengan mudah nyang jeuet. Iya, tapéh tu ureueng kayèe. Beuteudeung-deung, tapéh kayèe teucom-com bèe, ya. Nyang bèk tapéh, tapeuduroh. Nyan ka payah bayeue. Kiban? Tameuseudeukah keu leumo nyan, kenapa bloe? Tajok keu leumo. Ha, tapi li alfil bahaim mana peugah leumo droe. Kalau leumo gob ka deuk nyan ka. Ha, tajok sikit tapi keu leumo. Pokok jih, nyang bèk tapeureulèe keu péng. Nyang bèk tapeureulèe keu péng. Lagèe miseue takoh ranteng untuk tasikat deh, tapeusugoe, ya, kana jeuet tapeusugoe, ya. Tajok keu sugoe gob. Tapi bèk seudeukah mukabalah, ya, tanyoe woe haji kadang seudeukah mukabalah. Bagi sugoe nyan, jok seudeukah geutanyoe. Sugoe seudeukah. Nyan ka lagèe peubloe, ha. Ka lagèe peubloe. Mau mata. Ata ka jeuet keu adat. Ka jeuet keu adat, tatawoe haji, trok ureueng nyan geubri seudeukah tanyoe, tajok sugoe keu ureueng nyan, tajok jih. Nyan bak mana peubloe. Kheun, peue kheun hibah bil audi. Nyoe ka jeuet ngon adat hibah bil audi, lagèe ba saka, ba kado bak ureueng meuninggai, bak ureueng kawen. Nyan. Nyan ka payah taba, hanjeuet tapajoh buet hana seudeukah tanyoe. Sabab ka adat, nyan keuh inan kheun al-adatu muhakkamah. Adat jeuet, adat bisa dijadikan hukum, kan? Ngon adat meutajak meukeureuja ba kado, atau kado seudeukah jih. Tajak tu tapajoh jih dak poso. Igoe tajak, tanyoe hibah. Tanyoe tajak, hana taba. Walaupun ba jih hana meutayen kan. Ha, beutôi ju 5.000. Jeuet paléng kureueng man, beutôi 500 nyan ka taba, hana taba lah. Meunan lah meusaboh bungkôh bu, ha. Wa qala fi syarhil Muhadzab. Geutamah lé lam syarah Muhadzab, wa yajuzu akhdhu samarih wa audu siwak. Dan jeuet cok boh kayèe, sampai muboh jeuet teupeu. Boh kayèe jeuet peu. Sampai teupeudeh duroe keudroe boh kayèe. Ladôm sabat duroe jeuet lé teupajoh. Karena nyang boh kayèe tu ka duroe jeuet lé teupa. Lagèe boh amplam teupeudeh rhot nyan jeuet lé teupajoh. Kali pajoh tupèe dengan ni keudroe kan. Ha, jadi jeuet tapeuet, boh kayèe nyang ka bermanfaat jeuet tapeuet, wa audu siwak, dan jeuet tapeuet si kayèe untuk sugoe. Berarti kayèe untuk sugoe jeuet. Wa nawaw bi ittifaqi ashabil fina, dengan sepakat ashab geutanyoe. Man boh kayèe peue jeuet peubloe nyang hana geupeugah ka? Ah, saban lagèe bak ôn jeuet peugah. Bèk brat that meuyok-yok. Qala Syekhuna la li bai'in wa hibatin. Hanjeuet peubloe, hanjeuet hibah jeuet. Tapi hana geupatéh di sebagian Syekhuna. Berarti meunyoe hanjeuet hibah, nah, sabab hibah akad kah? Meunyoe sadakah laén. Sadakah ngon hibah beda. Sadakah hana akad. Jok ju meunan tapi jom peuleumo keu gob. Bèk tajok bak po, meunyoe tahibah ka tajok bak po. Sabab hibah lagèe haba bunoe cit. Hibah na nyang meuadat untuk balah. Ngon seudeukah hana balah. Meunyoe hibah na meuadat untuk balah. Ah, lagèe hibah ngon hadiah. Jadi, nyoe bri, atau kan bri. Hibah kan payah akad, payah akad hibah. Nyoe lôn hibah keudroe. Gob hibah keunoe. Tapi bak geupeugah lé Syekhuna, "Walam yartabihi ba'du masyaikhina." Hana geuridha lé sebagian masyayikh geutanyoe. Di masalah boh kayèe nyoe khilaf tentang masalah peubloe. Lé pendapat nyang sah peubloe. Paman susah that ureueng duek lam tanoh hareuem, watèe pula pakai di rumoh, nyoe bloe-bloe. Laba kurma, pajoh mandum keudroe. Ammal yabisu minasy syajari fayajuzu qat'uhu wa qal'uh. Adapun bermula nyang tho, arti nyang tho bak kayèe hana lé ijo. Tho lawan ijo. Boleh jadi ka maté. Kadang maté meunyoe bak kayèe geuistilah tho. Meunyoe na geuistilah maté bak kayèe, nyan adalah berarti han lé udép ateueh tasiram, nyan ka maté. Ka tho lagi ka maté. Jadi maté bak kayèe han lé udép tasiram. Meunyoe mantong udép tasiram, nyan tho keuh. Adapun bak kayèe nyang tho, bermula nyang tho daripada bak kayèe, maka jeuet takoh, jeuet taleuet. Jeuet takoh, jeuet leuet. Dan nyang tho daripada naleueng, jeuet koh, han jeuet leuet. Meunyoe bak kayèe jeuet koh jeuet leuet. Meunyoe naleueng jeuet koh jeuet leuet. Dan jikalau jileuet ianya seorang akan naleueng, niscaya berkatalah Baghawi, menurut pendapat Baghawi, lazim makan jih oleh bayi. Pakon? Karena bahwa sungguh naleueng, jikalau hana ileuet ianya seorang akan naleueng, sungguh timoh kali keudua peugah. Naleueng watèe ka khueng that-that maté, tapi begitu itôh jih timoh jih lom. Bak kayèe biasa meunyoe ka maté, nyan han timoh lé. Ya. Geukheun lé Islam Syarah Muhadzab, wala yukhalifuhu qaulul Mawardi, "Idza jaffa al-jisu wa mata jaza qal'uhu wa akhdhu." Hana meunentang peundapat Baghawi nyan deungon haba Mawardi. Peue nyang geupeugah lé Mawardi, apabila ka tho bak naleueng dan ka maté. Tho maté, peue makna? Adak tasiram nyan lé udép, nyan makna maté. Ka tasemprot, keu-keu ka abéh mandum. Nyan jaza qal'uhu wa akhdhu. Jeuet takoh, jeuet taleuet. Jeuet taleuet dan jeuet takoh. Fa qaulul Baghawi fima lam yamut. Maka tapeutanggong haba Baghawi bunoe, meunyoe taleuet payah bayeue, kareuna takira hana taleuet timoh kali keudua, berarti tho hana maté. Nyang inan maté bak kayèe, maté naleueng beda deungon tho naleueng. Naleueng tho makna jih meunyoe itôh jeuet udép keulayi, nyan naleueng tho hana maté. Meunyoe naleueng tho nyang maté, adak bidrok-grok itôh jeuet han lé udép. Lagèe naleueng ka keunong semprot. Adak tasibu lom han udép lé jih. Jadi meunyoe ka tho han itôh udép lé, nyan adak taleuet hana peue-peue. Tapi meunyoe ka tho mantong udép, watèe tasibu, nyan han jeuet leuet. Ka abéh masalah bak kayèe tanoh hareuem. Jinoe tamong bak masalah hareuem Makkah. Hareuem Madinah. Jadi bunoe hareuem Makkah, jinoe hareuem Madinah. Wa saidul Madinati haramun. Wa fil Muharrari saidu haramil Madinati. Wa fir Raudhah ka asliha wa syajarihi. Wa syajaruhu. Wa yu'khadhu min syarhil Muhadzab wa khalahu, rawahu Syaikhan, annahu, rawa Syaikhan annahu sallallahu alaihi wasallam qala, "Inna Ibrahima harrama Makkata, wa inni haramtul Madinata, ma baina labitaiha, wa la yuqta'u syajaruha." Zada Muslimun, "Wa la yusadu." Wa la yusadu saiduha, wa fi hadisi Abi Dauda bi isnadin sahihin kama qalahu fi Syarh Muhadzab, la yuqtalu khalaha, wa la yunfaru saiduha. Wal labitani al hiratani, tasniyatu labitatin, labitin, wa hiyal ardul muktasiyatu hijaratan sudan. Saudan, wa huma syarqail Madinati wa gharibaiha. Fa haramuha ma bainahuma ardan wa ma baina jabalaiha tulan. Wa huma fil hadisi syaikhani al Madinatu haramun min ghairin ila surin. Wa'turida bi anna dzikru surin huna wa huwa bi Makkata min ghaltir ruwah, wa anna riwayata sahihah Uhudun. Wa dufi'a bi anna wira'ahu jabalan saghiran yuqalu lahu Surun. Nyan. Nyoe ka dawa bak sejarah. Binatang buruan Madinah, huköm jih hareuem cit. Binatang buruan Madinah huköm jih hareuem. Meunyoe takalon ibarat dasar muharrar, saidu haramil Madinati. Ya, mungkin geubeuh haram di sinoe lantaran ka maklum. Kon seuluruh buruan nyang na di Madinah, teutapi buruan nyang na lam tanoh hareuem Madinah. Cuma batasan tanoh hareuem Madinah, eunteuk geupeugah peue. Oh na batas tanoh hareuem Madinah. Meunyoe lam kitab Raudhah Kasliha, wa syajaruh lam buruan dan pohon-pohonnya. Dan tafaham daripada syarah Muhadzab, wa khalahu lam, dan naleueng-naleuengnya. Jadi saban cit. Maka buruan, tumbuh-tumbuhan, dan naleueng-naleueng ataupun tanaman-tanaman ubeut, tanaman-tanaman kayèe, tumbuhan dan naleueng peue takheun nyoe? Naleueng ilalang, ha? Ha. Nyoe hareuem cit mandum. Saban lagèe atra nyang tanoh, dalam tanoh hareuem Makkah. Keu dalil hadis geuriwayat lé Bukhari dan Muslim, bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah geukheun bahwa sungguh Nabi Ibrahim geupeuhareuem atra Makkah. Jadi, geupeuhareuem atra lam na, lam tanoh Makkah. Dan bahwa sungguh ulôn, ulôn peuhareuem akan Madinah. Akan peue ulôn peuhareuem? Akan barang di antara dua boh labitnya Madinah. Maksud labit Madinah adalah bebatuan kota Madinah. Makna labit, tanoh nyang mubatèe. Di antara dua boh tanoh nyang mubatèe nanggroe Madinah. Nyan peue ulôn peuhareuem, la yuqta'u syajaruha. Hana jeuet takoh bak kayèe Madinah nyang di antara dua boh tanoh mubatèe. Nyan batasan hareuem. Wal, geutamah lé Muslim, nyan dalam Bukhari dan Muslim, dalam Syaikhan. Dalam riwayat Muslim, wala yusadu saiduha. Han, dan han jeuet taburu buruannya Madinah. Wa fi hadis Abi Daud, dalam sanad, dalam peue, riwayat Abi Daud, bi isnadin sahihin, dengan rijal-rijal itu perawi-perawi yang kuat, sanad makna jih perawi yang sahih, arti yang kuat, sebagaimana geukheun lé Nawawi dalam Syarah Muhadzab, la yuhtala khalaha, han jeuet takoh naleuengnya, wala yunfaru saiduha, dan han jeuet tapeukeujeuet binatangnya. Jadi buru han jeuet, peulét han jeuet. Jadi, lhèe boh hadis barô meusapat mandum. Nyoe lam hadis riwayat Bukhari dan Muslim, han jeuet buru mantong. Hadis Muslim, han jeuet koh bak kayèe. Nyang riwayat Abi Daud, naleueng-naleueng han jeuet takoh. Jadi, lhèe boh riwayat, ha? Jadi, jeuet keu huköm nyan dari lhèe boh riwayat. Mandum hadis sahih. Cuman pakon geuboh lagèe nyan. Ha, nyoe sistem uroe kheun adat dakbu peungarang cit geuba nyang sapat ilèe Bukhari dan Muslim. Óh lheueh nyan nyang Bukhari mantong ataupun nyang Muslim mantong. Óh lheueh nyan barô nyang diyueb nyan. Maka meunyoe dali hareuem memburu nyoe itifak. Muttafaq alaih kheun. Hadis nyan muttafaq, ha? Hareuem koh bak kayèe, hadis Muslim. Hareuem koh naleueng, hadis Abi Daud. Inoe geujeulaih cit peue makna labitaiha. Di antara dua boh bebatuan nyan, Madinah. Labitani hirratani. Bermula labitan itu tanoh nyang han jeuet taseumula, hirrah kheun, nyang teuuem. Nyoe hirrah tanoh panas. Ha, nyan tasniah daripada labitun. Makna jih bumoe nyang ditutupi batu itam, yaitu tôb nyang teututup akan batu nyang hitam. Jadi, makna jih peunoh batu hitam. Bumoe nyan peunoh batu nyang dipeunohi batu hitam. Jadi, batèe mandum. Sehingga kheun hirah, bak jih tagila pai taplueng, pai tagrôp-grôp. Nyoe na silop. Han batèe. Ha, kon tanoh. Itu untông that. Wa huma syarqail Madinati wa gharabaiha. Bermula keduanya itu bak dua boh pihak timu nanggroe Madinah dan dua boh pihak baratnya nanggroe Madinah. Ha, rupanya meunyoe tajak u barat keudeh, na sagoe rot timu, sagoe rot barat, rot timu pih sagoe rot timu, sagoe rot barat. Nyan peue kheun sagoe rot teunong, dua boh sagoe. Meunyoe rot barat sagoe rot teunong, sagoe rot barôh. Rot timu sagoe rot teunong, sagoe rot barôh. Nyan batée dua boh, dua boh bak rot barat, dua boh bak. Nyan ubé dua boh nyan laju kan, ubé garéh dua boh nyan. Nyan nisbah linteung, nisbah linteung. Makna jih linteung teunong barôh. Nisbah teunong barôh, nyan di antara dua boh beubatua nyan. Faharamuha bainahuma aradan. Maka ya kheun tanoh hareuem ngon Madinah, itu bumoe nyang di antara keduanya dua boh bunoe beubatuan nisbah linteung. Teunong barôh dari batée, batée teunong ngon batée barôh, di rot barat lagée nyan cit. Dari batée, rot barat inoe keudeh, ya. Dari batée rot teunong, dari batée rot barôh. Nyan linteung kheun, linteung. Adapun tuluha, meunyoe meunoe nanggroe Madinah, timu barat nanggroe Madinah, ya kheun tanoh hareuem jih adalah ma baina jabalaiha, di antara dua boh bukét nisbah linteung, nisbah panyang. Nah, jadi timu barat nyoe di antara bukét ngon bukét. Pakriban di antara bukét ngon bukét? Bukét Sur ngon Bukét Air. Wa huma, dan beumula di nyan dua boh bukét, meunyoe geuseubut lam hadis Syaikhain dari riwayat Bukhari dan Muslim, "Al-Madinatu haramun min ghairin, min Airin ila Surin," dari Bukét Air kepada Bukét Sur. Min Airin ila Saurin, Bukét Saur, Saur kon Sur. Nyoe Sur di Madinah, di Makkah. Nyoe inoe keu nyang khilaf. Geutireuh bah. Jadi, sama timu barat di antara bukét ngon bukét. Meunyoe teunong barôh di antara batée itam ngon batée itam. Waktu rida didebatkan, ditulak pendapat peugah min Airin ila Saurin. Bi anna zikru Saurin huna, deungon boh sunggoh cikot Bukét Sur di sinoe, wa huwa padahal ianya Bukét Sur di Meukah, min ghalatir ruwah, nyan teumasok keusalahan perawi, keusilapan, nyan teumasok ghalat, ghalat keusilapan tukang riwayat. Inoe hana Bukét Sur. Pucit wa anna riwayat sahihah Uhud. Di antara dua boh bukét, yaitu Bukét Uhud ngon Bukét Air. Jadi, kon Bukét Sur deungon Bukét Air. Jadi, peugah Sur di sinoe nyan khilaf. Nyan salah perawi, droe kheun Uhud, nak kheun Sur. Wa dufi'a, tapi ditolakkan pendapat nyang peugah salah perawi tersebut. Bi anna wira'ahu jabalan saghiran, deungon bahwa di likot Bukét Uhud nyan na bukét ubeuet, nyang geunamakan baginya Bukét Sur cit. Jadi, na dua boh Sur, na Sur di Makkah, na Sur di Madinah. Sur di Madinah adalah bukét nyang ubeuet di likot Bukét Uhud. Jadi, ka saban, kan? Jadi, lé geutulak, geujaweueb. Wala yudmanu saidu wa syajaru wal khala fil jadid, li'annahu laisa mahallan linusuki bi khilafi harami Makkah. Wal qadim yudmanu, wa qila ka harami Makkah. Wal asah yudmanu bi salabi said wa qat'i syajar au khalai. Wakhtarahu fi syarhil Muhadzabi li hadisi sahihati fihi fala mu'arid. Rawa Muslimun anna Sa'ad bin Abi Waqqas wajada abdan yaqta'u syajaran au yakhbatahu fasalabahu, falamma raja'a Sa'ad ja'ahu ahlul abdi fakallamuhu ay yarudda ala ghulamihim au alaihim ma akhadha min ghulamihim. Faqala, "Ma'azallah an arudda syai'an nafalanihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Wa aba yaruddahu alaihim. Wa rawa Abu Dauda annahu wajada rajulan yasidu fi haramil Madinah, fasalabahu siyabahu, faja'a muwalihi fakallamuhu fihi, faqala, "Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam harrama hadzal harama, wa qala, man akhadha ahadan "Man akhadha ahadan yasidu fihi falyusallibhu, fala arudda alaikum tam'ata at'amaniha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walakin in syi'tum dafa'tu ilaikum samanahu." Wa rawal Baihaqi annahu kana yakhruju minal Madinah, fayajidul hatib ma'ahu syajarun rutabun, adadahu min ba'di syajaril Madinah, fayakhudhu salabahu, fayukallimu fihi, fayaklamu fihi, fayaqulu, "La ada'u ghanimata ghanamaniha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa inni laman aksarun nasi malan." Wa zahirul hadis wa kalamul a'immah fil isyad annahu yuslabu wa illam yutlifa saida. Wa qala al imam, "La adri a yuslabu idza arsala saida am la yuslabu hatta yutlifaha." Summa salabu said awil qati' kasalabil qatil jami'u ma ma'ahu min siyabin wa farsin wa nahwi dzalika. Wa qila siyabuhu faqat wa huwa lis-salibi wa qila li fuqara'il Madinah wa qila li baitil mali. Wa hal yutraku lil maslubi ma yasturu bi auratahu wajhani aswabuhuma fi radah wa asahhuhuma fi syarhil muhadzab. Na'am. Dan hana payah bayeue buruan, hana payah bayeue bak kayèe, hana payah bayeue naleueng meunurot peundapat jadid. Jadi Syafi'i teuntang masalah hareuem koh bak kayèe Madinah, tapi apabila takoh dosa mantong, bayeue hana payah. Bayeue hana apa? Hana payah. Meunurot peundapat jadid. Jadi meunurot peundapat nyang ka marju', nyang ka geurujuk lé Syafi'i, hana payah bayeue. Ha, walaupun awai geupeugah payah bayeue, tapi dudoe geupeugah hana payah bayeue. Alasan hana payah bayeue karena Madinah nyan, karena bak kayèe nyan kon teumpat, hareuem Madinah kon teumpat bagi peubuet nusuk. Hareuem Madinah kon teumpat peubuet rukun haji. Cuman sunat ziarah kubu hai keunan. Hana rukun haji nan Madinah. Beda dengan hareuem Mekah. Meunyoe peundapat kadim, geuyue bayeue. Cuman di na tabayeue. Dasar di ateueh peundapat kadim nyang payah bayeue, geukheun bayeue lagèe bayeue atra tanoh hareuem Mekah. Meunyoe na miseul, geubayeue miseul kan? Meunyoe hana miseul, geuyue hareuga. Lagèe tabayeue sideh, meunan tabayeue keunoe. Tapi meunurot peundapat muktamad, nyoe di ateueh kadim. Kon peundapat muktamad di ateueh jadid. Nyang muktamad ilèe hana payah bayeue. Nyang muktamad ubé buet hana payah ba. Tapi di ateueh peundapat kadim payah bayeue, kiban tabayeue. Na nyang peugah bayeue lagèe bayeue sideh bak tanoh hareuem cit. Nyoe peundapat nyang dhaif. Nyang kuat bayeue jih kon ngon lagèe bayeue jih. Peue cit bisalabi said, deungon pakaian ureueng memburu. Peue isok jih, peue ipakèk seunjata. Nyang jih nyang tacok, bajèe, kupiah, tupi. Ubena pakaian jih trok bak seunjata, guda-guda jih tacok. Keu bayeue buruan. Lagèe salop peue deh. Salop ureueng poh kafé, ya. Ha, peue-peue nyang na ata kafé nyan geucok keu ureueng poh. Nyang meunan cit. Nyoe ka takalon ureueng memburu binatang di tanoh hareuem Madinah, cok pakaian jih lé mandum. Kiban? Hana, hana. Nyan sagai. Dan saleb sikatek sajar, salop sikatek sajar, tasalop pakaian sisek kah? Ataupun ureueng koh naleueng. Ha, musém jih pun. Koh naleueng, nyan tacok jih. Wakhtarahu fi Syarhil Muhadzab, geupiléh peundapat nyan lé Nawawi lam Syarah Muhadzab karena hadih-hadih nyang kuat teuntang masalah cok salab. Ha, fala mu'arid, maka wala mu'arid, peue fala mu'arid na? Ha? Nyang kitab fala. Fa peue wa? Bagaimana? Bila mu'arid, nyan nyang pat. Kon fala. Deungon hana soe teuntang. Mana hana mu'arid, hana hadis nyang meunentang teuntang cok salab. Nah, inoe rupa. Rupa hana keunong. Bila mu'arid. Jadi, karena na hadis nyang sahih, deungon tanpa soe teuntang hadis nyan. Nyang peurtama, rawa Muslimun. Geuriwayat lé Muslim, bahwa sunggoh Sa'ad bin Abi Waqqas geurumpok hamba teungoh ikoh bak kayèe. Lamiet. Atawa nyan khilaf perawi. Teungoh ipèh-pèh ôn kayèe, ipeuduroh ôn kayèe. Fasalabahu, geucok ju pakaian-pakaian di peulangan. Falamma raja'a Sa'ad, watèe ka geuwoe Sa'ad, troh akan Sa'ad oleh po hamba. Maka ipeugah haba oleh mereka itu, po hamba ka nyan Sa'ad, keupeue ipeugah bahwa beugeupulang ié nyan Sa'ad di ateueh lamiet mereka itu ataupun di ateueh mereka itu nyang khilaf rawi cit. Neupulang keudeh keu kamoe, ataupun neupulang keudeh keu lamiet ka, peue nyang lheueh beujanji nyan. Akan barang nyang geucok ié Sa'ad daripada lamiet mereka itu. Faqala, maka berkatalah Sa'ad, "Ma'azallah, ma'azallah. Ulôn meulindong akan sibagoe meulindong deungon Allah, bahwa ulôn pulang. Demi Allah, ulôn pulang. Ulôn meulindong deungon Allah untuk bahwa ulôn pulang akan sesuatu naffalanihi, nyang ka geupeusunat akan lôn akan nyan sesuatu oleh Rasulullah." Makna jih, geujadikan nafal. Makna nafal tadi ja'ala naflan. Geupeugah huköm sunat. Na makna nafalani ghanam, atau kheun ka geubi ghanimah. Ghanamani. Geubi ghanimah akan lôn, akan dianya barang-barang baru lé Rasulullah. Ka geuizinkan lé Rasulullah. Han kupulang atra nyang ka geuizin lé Rasulullah. Bahkan ka geupeusunat cok lé Rasulullah. Wa aba, dan engganlah Sa'ad akan bawa kembali ya Sa'ad akan nyan barang cok di ateueh mereka itu. Sa'ad nak kembali. Nyan nyata paham lah hadis nyan cok. Oh, Sa'ad buat ganya ureueng laén hana. Diriwayat lé Abu Daud. Diriwayatkan akan Abu Daud, Abu Daud pih na lagèe nyan. Geurumpok akan sidroe ureueng agam hana peugah hamba, yasidu fi haramil Madinah, nyang memburu bak tanoh hareuem Madinah, fasalabahu siyabahu, geucok pakaian jih. Faja'a muwalihi, maka datanglah oleh wali jih, fakallamuhu, maka membicara oleh nyang wali akan dianya Abi Daud, fihi, padanya barang ka geucok. Faqala, maka kheun Abu Daud, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam harrama hadzal haram, geupeuhareuem tanoh hareuem nyoe. Dan geukheun lé Nabi, soe nyang cok akan sesuatu, man akhadha ahadan yasidu fihi, barang siapa jadi ianya siman akan seseorang yang memburu ianya seorang dan tanoh hareuem, soe nyang rumpok ureueng teungoh memburu deungon tanoh hareuem, maka hendak isalop ianya ureueng nyang rumpok tersebut akan ianya ureueng nyang memburu. Jadi geukheun lé Abu Daud, nyoe hadis Nabi, geupeugah lé Nabi, nyoe geupeuhareuem lé Allah. Soe nyang rumpok ureueng memburu di tanoh hareuem, cok pakaian lé mandum. Nah, fala arudda alaikum, maka han ulôn keumbali akah kamu akan rezeki nyang ka geubri rezeki akan lôn, akan ianya rezeki nyan di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atra nyang ka lheueh geupeuhaleue di Rasulullah untuk jeuet keu rezeki lôn, han kupulang, han lôn pulang lé. Walakin, nyan Nabi Daud tapi, dan tetapi, in syi'tum dafa'tu ilaikum samanaha. Meunyoe gata kehendaki, lôn jok meuyum lôn bi. Nyang nyan han lôn cok lé, sabab ka geucok Nabi. Ma meunyoe tapeureulèe yum lôn bayeue. Berarti jeuet cok lé. Dan riwayatkan Baihaqi, bahwa sungguh Baihaqi pernah geuteubiet ia Baihaqi daripada Madinah, maka geurumpok ianya Baihaqi akan Hatib. Ha, ma'ahu syajarun, akan ureueng mita kayèe. Hatib nyan ureueng mita kayèe. Nyang beuseurta ureueng mita kayèe nyan na bak kayèe rutab. Aduduhu min ba'di syajaril Madinah. Ha. Nyang beuseurtanya itu bak kayèe rutab nyang geuba ianya ureueng tukang kayèe akan nyang bak kayèe rutab tersebut min ba'di syajaril Madinah, daripada sebahagian bak kayèe geuturi. Nyoe bak kayèe udép nanggroe Madinah. Faya'khudhu salabahu. Jadi di Abi Daud geurumpok ureueng memburu. Di Sa'ad geurumpok ureueng koh bak kayèe. Nyoe ureueng ba bak kayèe. Nah, maka geucok ianya soe sanyoe Baihaqi akan salab, akan pakaian ureueng bak kayèe tersebut. Fayukallamu fihi, maka di ureueng nyan pun ka geumeudawa ngon Baihaqi, maka geukheun lé Baihaqi, "La ad'u ghanimatan ghanamaniha Allah, ghanamaniha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Han ulôn keubah, la ada, hana ulôn keubah akan ghanimah, akan harta rampasan nyang ka geuizinkan untuk meurampas harta nyan di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi soe nyang cok bak kayèe Madinah, jeuet geuyue bajèe. Jeuet tarampas bajèe. Nyoe ka geuyue bak lôn dan han lôn pulang. Wa inni laman aksarun nasi malan, dan tapiké lôn gasien kon. Bahwa sungguh lôn itu sungguh siman nyang sileuleu manusia di harta, lôn kaya that. Tapi nyan han lôn pulang. Jadi kon lantaran gasien lôn pulang. Tapi lantaran ka geuidin lé Rasulullah. Nah, lôn pulang tu ka lheueh lom. Wa zahir hadis, dan peumula zahir hadis dan haba a'immah pada memburu annahu yuslabu wa illam yutlifis saida, bahwasanya si pemburu geucok pakaian walaupun hana lom jitimbak binatang, hana lom, hana keunong watée timbak. Asai ka jak timbak binatang, ka peujeuet-jeuet binatang, walaupun hana talah binatang, nyang lahé payah cok pakaian laju. Tapi berkata imam, la adri, hana ulôn yakin, bah. Peu kheueh geucok pakaian jih apabila jipeuleueh buruan, adakala hana geucok, sehingga beujipeutalah buruan. Sidroe ureuëng ka meuburu, ka idrop buru. Peue watée peuleueh, sut pakaian, peue hana teupeu, nyan nyang hana lôn yakin, kheun imam. Ha, sabab lam hadis hana jeulaih. Jadi teuntang nyan, masalah jih, meunyoe takalon haba Jalaluddin Al-Mahalli, nyang zahir cok cit beuthat beuburuan nyan jipeuleueh lom. Tapi meunurot imam, mantong ragu. Mantong ragu teuntang na tacok bila jipeuleueh. Kemudian, ho geuba pakaian nyang geucok nyan? Salabus said awil qati' kasabin qatil. Toh hai. Peue-peue nyang geucok. Kemudian bermula salab si said, yaitu nyang geusalab, artinya nyang geucok daripada si said. Si said atra nyang na sajan jih watée memburu, awil qati' ataupun atra nyang na sajan jih watée jak koh bak kayée, nyoe kasalabil qatil, lagée atra nyang na sajan kafé nyang teubunoh watée dalam peperangan, yaitu jami'u ma ma'ahu, seluruh barang nyang na bak jih. Budé-budé, min thiyabin, daripada pakaian, wa farasin, kuda, wa nahwi dzalika, dan seumpama demikian. Budé, parang, peue nyang na bak jih, pakaian mandum geucok. Wa qila, dan kheun ki pakaian mantong geucok, kuda geupulang. Tapi nyang muktamad mandum geucok. Teuma keu soe geujok, wa huwa li salab, li salib. Dan bermula dianya atra nyang geucok nyan, nyan bagi ureuëng nyang rumpok. Bagi ureuëng nyang cok. Meunyoe bak kafé, bagi ureuëng nyang proh. Meunyoe bak nyoe, bagi ureuëng nyang cok, cok ureuëng nyan ju. Wa qila li fuqara'il Madinah, kheun ki gobnyan geucok mantong, pih payah geujok keu ureuëng fakir nanggroe Madinah. Wa qila li baitil mal, ataupun geucok pendapat nyang keulhée, geucok dan geujok kepada kas negara. Mana Baitul Mal, kas negara, kas kota Madinah. Teuma peue geucok mandum trok-trok bai dua cut jih. Ya. Wa hal yutraku lil maslub ma yasduru bi urata? Adakah dikeubah bagi si maslub, yaitu ureuëng nyang koh naleueng bunoe ataupun ureuëng nyang koh bak kayée ataupun ureuëng nyang buru binatang bunoe, barang nyang itôb deungon nyan barang kan aurat nyan mantong? Itu khilaf ashabil wajhani, khilaf ashabil wujuh. Tan pucok mandum trok bai dua cut, teupeu keubah ubit aurat, ubit tutong aurat. Nyoe khilaf. Aswabuhuma fi raudhah wa asahhuhuma fi syarhi muhadzab. Naam. Nyang kuat, meunyoe geuibarat lam kitab raudhah, nyang beutôi, meunyoe geuibarat lam syarah muhadzab nyang kuat, naam, geukeubah. Jadi geukeubah ubit tutong, ha? Ubit tutong aurat. Nyoe ureuëng inong laju mandum. Paham, tacok ladôm tu ka aurat. Ini meunyoe ureuëng agam, ureuëng peusah ladôm. Hei, dua cut dah keubah. Ha, keu janda cok. Peue nyang na saja kata. Meunyoe peurokon, meunyoe pemburu nyang carông, ka lagée apa nyan, kan? Ka hana cok, ya. Maka keubah keu jih. Cok, cok parang mantong. Cok budé mantong. Dosa. Dah yo tetap dosa. Nyan ganjaran. Cuma gadôh dosa ngon tobat. Dosa mandum gadôh ngon tobat. Mam nyoe hana geurumpok, hana tacok. Tobat mantong. Jadi jih ganjaran bak donya. Meunyoe bak akhirat, hana laén keucuali tobat. Dosa untuk akhirat cit tobat. Jih keu denda mantong, meunyoe geurumpok di donya geucok. Hana rupa, hana tacok, hana peue tacok. Cuma meunyoe lagée Madinah, meunyoe pada pajeh payah tabayeue lagée kana. Nyoe pih di pendapat kadim, kan? Nyoe di pendapat jadid, hana bayeue cit. Jadi nyang geusurah sipanjang-panjang tanyoe nyan dasar dari peundapat kadi. Meunyoe peundapat kadi cit hana bayeue adak ngon salaf hana cit. Hana geucok pakaian. Mungkin buet-buet para sahabat bunoe na geupeugah lé Rasulullah nyan sebagai untuk peringatan mantong, untuk pengajaran mantong. Jadi hana wajéb pakaian. Lam teuge lagée jinoe, idenda. Wallahu a'lam bishawab, wa ilaihi marji' wal ma'ab.